Hello, namaste, bekkunore juju. Ecche video bo ole ekko review video. Mui ecche baby product ekko review gurim. Se baby product ani ole ei diaper rash cream un. Ekko ole Himalaya rash cream, aro ekko ole Chicco diaper rash cream. Dubo diaper rash cream ekko ekko guri mui review gurim. Ejo video gan suru guri. Video gan tumoi song seyo. Monot pole malen ekkana like guri do, share guri do, subscribe guri do. Subscribe guri garayo bell icon no dabibatte puri no peleyo goi. Baluk jone do mo video bo sor, hintu tumi subscribe hom guri dor. Ekkana holi no gurinei subscribe guri do channel ot. Video gun like guri do, share guri do. Jettoman paro ekkana support goccho, bolabol gurinei ekka toma bonnore ekka tuli do. Nuo nuo bap ma ole hobor pai no jai hi hi use gorana gurogunotte, hi hi gom, hi hi bojong. Ei senela mui ei video bo banangotte. Tumi dole guri mo video bo seyo, sei sai. Te hoyo henjan lage, comment section ot legi dine hoyo. Bego akke mui hobar semme ole ei Himalaya diaper rash cream o hodagan. Ei cream o mui use gorongotte ecche mo pobo 3.5 bojor oye, te mo jibo ole 6 maj. Ejo song ta ei cream o mui pele no arongor, ejo song mui ei diaper cream o use gorong. Ei diaper cream o ekko carton o bidire guri eje, damo sedok noi. Te jot payo pai, online o pebe tui, doganot o pebe, jot pai pebe. Senolai bohot easily ye available age. Te mui hi hi lega age seni ekka puri sunang. Bego akke lega agede ole dangor gurinei diaper rash cream, Himalaya diaper rash cream. Te se toledi lega agede free from parabens, mineral oil, synthetic colors. Te iye tar mane ibet bile hissu iye parabens nei, synthetic color nei, aro mineral oil nei. Te se toledi lega agede, "Soothes sensitive skin, heal rashes and relieves pain. Almond oil, Yashad Bhasma. Clinically tested, gentle, safe research." Tar mane ei cream-o jekke lagei dibo, ei cream-o jekke lagei didai tui se uguredi diaper pinei dibe gurobor hissu, iye, erei no jebo, guri guri pora thande se poragun no udibak, te skin-ani dol guri gom guri thoi dibo. Pijedi ole balokkani guri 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 jinis lega age, te se guri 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 jinisaniyo hi porey sune mui short gurinei tomare hong. Hono hissu pora pijera tule no dibo, erei no jebo, pora pijera tule no dibo, skin-ani dol thoi dibo. Quantity gan ole 50 gram, te ibe ole 110 tenga. Hoile ittun ekka sosta elo, 90 tenga elo parapang, ekku dam bacche de. Mo pubotte start gorana arambo gocchong, sekke 90 tengattun duri paide. Ikkunu 110 tenga oye. Poile poile mui hobor no pang, iye, diaper cream lagei de porede. Te ene bade diaper cream lagei dong, ekke mo pubor ekka ekka rash oye, ekka ekka rash onei so se poredi. Mone kor ekko somajje agede sibe hoye diaper cream lagei dibatte, se poredi attun duri ami lagei dei. Te lagei dena poredittun duri ami ejo song use guri sanne gom peyei. Te ebare aro do sagor judo brand-or diaper cream agon, hintu dam bang henela mui bana ebeye use goronge, aro sob somoi doganot do pai henela uccho oi jai. Ibet agede, ei cream-ot agede, hulona poredi 12 majsong use guri pare. 12 majo bidire use guri purona dorkar. Se poredi olene ba bojong oi jebo, ba bap jebo, tap jebo, sanne hissu jinis obode ai. Te ei cream-o texture-an hanne mui ekka tomare degang. Ibe ei cream-o ekkere mane settoman dadoyo noi, settoman padolo noi. Eda baby cream-o, ei baby cream-o je nahi use gocche te hobor peba. Iye baby cream-o do thik se padol. Se cream-ottun ekkena dado, hintu onno cream-o dokken gurinei sedok bej dado noi. Iye bohot iye ekkena jadi madi iye gulo mile oi, jadi madi gulo mile oi ai, hakkene absorb gore skin-ane. Gulona porediyo tel tel nai. Second cream-o olode Chicco diaper rash cream. Ei cream-o ole mui hini peyonge mo diaper rash cream-o purenei aro diaper rash cream hini jenei. Te ibe mui dekkongoi mone mone honge ibeyo ekka try guri sang hindokken. Hittei iber shampoo aro body wash, baby wipe mui use gorong mo jibottei. Te seni thik se gom peyong. Se poredi mui ibe use guri sebatte hinnong sigon tube. Ei tube-o quantity gan ole 20 gram. Te ibeyo 12 mas song use guri pare. 12 majo poredi ibe use no gorana. Te hi lega age mui tomare degang. Cream-ot lega agede ole diaper rash cream, paraben free, dermatologically tested. Ei cream-o do paraben nei, dermatologically bile tested, ibe test gocchonne, already test guri garai te ibe bazarot nigileyon de. Himalaya diaper cream-ottun ibe ekka gom pang, iye, gom jinis ekkan hi, ibet mention agede bile hoi majottun duri lagei pari. Ibet lega agede 0 plus month, tar mane gurobo oboyo tui judi diaper pinei doj, sekkene tui lagei di paribi. Hintu Himalaya rash cream-ot se jinissan mention nei, bana se jinissan ekkena mor sot homi lagede. Hitte bile je mention guri thana dorkar, ami sigon gurotte use guri, sigon sigon guro te use guri, hanye obode odone judi sigon gurore buro manyo product use guri di nuari. Taratte, tara skin anite taratte bej harsh oi, bej hi hom omorong homorong oi. Senolai mention guri thana bahut dorkar se jinissani. Te ibet ikko green mark agede. Tar mane ibet hissu, iye, januaror hissu jinis istemal no goron, januaror tel ho, sam ho, hissu onno ekkan jinis januaror istemal no goron, bana natural ibe, natural jinis. Himalaya boyo jen natural, sibeyo already Himalaya da ekko Ayurvedic brand, natural jinis sibe do. Mui ei cream-o settoman gom no pang, hitte bile mui ta iye texture-an mui settoman gom no pang. Guli dena poredi hi gulo jai no jai dokken gurinei thai di. Bachan ole sedok nei, settoman je tak takke baj noi. Bad bagi chikku product-o bachan je dokken, ei sen dokken baj eje, hintu ibet ekkena hom guri eje. Aro hom gurinei ekka chemical-o baj nigile. Ei cream-o texture-an mui tomare degang. Himalaya cream-ottun ibe ekka dado mado cream-o. Himalaya cream-o do hakke absorb oi, ibe hintu absorb ode ekka time lage. Gulo jena poredi hi dup dup guri mak thai di. Ekkere dup dup ada ada hindokken gom no lakke, aram no lakke guri thai di ai. Se poredi bachchano ekko baj lage, mane bachchan ekkere strong baj noi, bohot mild baj, hintu je gom no lage goi de ai. Fragrance sensitive mui, mui ekkenao baj soi no arong, ekkenao baj turi no arong mui, mo life-ot mui perfume use guri no arong. Hono ekkan tumba jinis do use guri no arong. Mui jabotiyo iye, mane hom tumba thaide jinis je product ye use goronge. Te mui senotte ei product an settoman mui use guribatte gom no pang. Hitte bile jekke nahi gurobore lagei de jai, lagei dena poredi je attan doi thangorile do thangorile, sere sere attan doi thangora no jai. Diaper an pinei di jai, gurobo haner obol, dud mager obol ba gum jebatte mager obol, sekke bole ole iye at no doye bade ei tara loge pora pore. Se bidiredi jekke bajede mui thik se guri gai soi no parong, e senotte mui iben gom no pang. Toma mon tumi hubo use guriba, ibe jo thik age, ibe je dangor brand, gom brand, hintu ibe bej gurinei offline haran no pai, iye doganot soganot haran no pai, bej gurinei online pai, aro hom hom dogananit ba First Cry doganot pebe, aro bor bor doganot tele sere sere te paide ibe. Senolai ibe pade ekkena muskil. Ibe do sob somoi pai, jot obok pai, jettun obok loi paribe goi tui. Doganottun ho, online ho, jengeri pai loi paribe. Ei cream-o lageyong duri mo jibor, mo pobor hono hissu problem no oi. Ar tarar ejo song dole dale skin ani age. Ibeyo je settoman hissu problem no de, ibeyo je gom age. Hintu mui just je nahi tumbaj soi pare, tatte do hissu problem noi. Tara je use guri paribak, mui use no gorong. Bohot homi use gorong, loyong durine, ser pach bari use gocchong, se poredi thoi dong, mui use no gorong ar ibe. Ejo song judi tumi toma pogunotte diaper cream use no gurile, use guri do, juni rashes ele malen, juni rash no ele do sen mo pobo jekke 2.5 bojor oye, 2.5 bojorottun duri mui ene use guri no dong ar. Hitte ita buro oye, samarani buro oye, settoman mui use guri no dong ar, hintu mo jibore mui use guri dong. Mo jibore use guri dong, tare guli dong, tare lagei dong. Te tumiyo juni ejo song use no gorode oi, toma pogunotte se ere jaide oi, iye try guri pariba, ei diaper cream-un try. Tumi agode jaganot judi diaper cream no pele, tumi sere adamot ei diaper cream-un no pei pare. Te sekkene tumi narigulo telo use guri pariba. Narigulo telo skin-otte thik se gom, narigulo tel guli di dai, sekkene diaper pinei di pariba. Te judi narigulo telo no tele, sekkene tumi hono ekkan baby face cream ho, body cream ho, tumi lagei lagei didai, sekke diaper pinei di pariba. Moro sob somoi ei cream-un stock-ot no than, sere sere puron, bazarot jei no tangori, loi no tangori oi, te ajkal do lockdown soler, lockdown-ot iye no pai. Sekkene mui hi gorong, face cream ho, body cream ho, jen mottun thai mui sen cream lagei dong. Tumiyo sekkene jekono ekkan cream lagei didai te diaper-ani pinei do. Iye, honodin rash no obo, jempai eri no jebo, pora no udibak, pora pejera no udibak, jen thai sen lagei do. Tomandoi mo video gan mui thum gorongor, aro judi tumi review video sebar tele male mere hoi pariba. Video bo henjan lage tomar comment section-ot legine ekka hoyo, sen do mo monobolan baribo. Te like guri do video gan, share guri do, subscribe guri do channel-ot. Te subscribe guri garayo bell icon-o dabibatte puri no pele goi. Bell icon-o dabi dile hi obo bile, mui jekke video upload gurim nuo nuo, sekkene tumi hobor peba, bile mui video upload gocchong gurine, sekkene logot togot tumi sei paribagoi. Te, thank you.